Ni fel Meithrinfa Coleg Llanddfru wedi cofrestru gyda'r cynnig gofal phlant. BS i'r sesiwn briefo, oedd rhoi lot fawr o gwybodaeth i fi amdano'r cofrestru a siwr i'n mynd mlaen amdano fe. Oedd y cofrestru gyd ar-lein, oedd yn rili rhwydd. Mae'r rhieni wedi dod nôl i weid bod y popeth yn rili rhwydd. A unrhyw problemau sydd wedi codi, mae'r tîm cynnig gofal plant wedi gallu ateb fi dros y ffôn yn syth. So mae'r cynnig ei hun wedi bod yn ffantastig fan hyn. Mae lot o rhieni wedi gallu pigo lan fwy o gwaith. Mae un rhiant wedi mynd nôl i waith llawn amser achos o'r cynnig. Mae fe hefyd yn helpu'r plentyn achos mae'r plentyn yn dod i ni'n fwy gyson, so mae'n gallu paratoi nhw'r gyfer ysgol. Mae'n dod 4 bore yn lle jyst 1 neu 2. Mae'n clwb gwyliau Drunk Dragons wedi bod yn lot fwy fysi achos mae rhieni wedi gallu cofrestru ar gyfer y gofal. Sy'n meddwl bod y rhieni'n gallu pigo lan fwy o gwaith dros y haf neu dros y gwyliau a mae'r plant ddim yn colli mas chwaith achos bydden nhw ddim rili'n cael y cyfle.